Instituto Nacional de Ciências no Tecnologia realiza serimónia asinatura kontratu entre peskizadór aprovadu ho INCT, hodi atribui fundus peskiza tinan fiskál 2025 nian, iha salaun konferénsia INCT Balide, Dili. Prezidente Konsellu Ezekutivu INCT, José Cornélio Guterres, informa, sei akompaña peskizadór sira halo kolesaun dadus iha terrenu to'o fulan Setembru tinan ne'e. Ita-nia peskiza ne'e, tanba tuir ita-nia orsamentu ne'e, orsamentu anuál, ne'ebé tuir kalendáriu ne'e ita hahú prosesu hatama dokumentu ne'e iha Fevereiru, depois to'o selesaun, to'o Abríl ita hahú asina, Maiu sira hahú ba terrenu atu halo kolesaun de dadus, depois ita fó tempu to'o Setembru sira mai halo aprezentasaun preliminár. Katak momentu ne'e rezultadu prontu ona atu mai halo aprezentasaun preliminár. Partisipante sira mai husi sentru peskiza sira, universidade sira. Sira aplika, ami simu 47 propostas, depois de selesaun dokumentus, hela 25, 25 maka ba tama iha aprezentasaun orál, depois agora hela grupu sia maka konsege liu ba halo peskiza. Ha'u-nia mensajen peskizadór sira maka ba sira ne'ebé hanesan liuliu hanesan kompromisu ho desizaun sira ne'ebé hamutuk ho júri hanesan deside ona iha ne'e, iha tenke kaer metin nafatin. Iha fatin hanesan, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hateten, INCT nia papél importante ida mak halo peskiza, organiza peskiza no peskiza remata sei bá reprezenta iha Konsellu Ministru. INCT nia papél importante ida mak ne'e, halo peskiza, organiza peskiza, i tinan-tinan atividade ida-ne'e INCT halo. Ohin hanesan ha'u-nia diskursu, peskiza sira ne'ebé afeta ba desizaun públika, husu atu depois de remata peskiza, lori ba aprezenta iha Konsellu de Ministru, atu kolega membru governu sira bele hatene, bele a par ho peskiza ne'ebé INCT halo. Tanba ne'e ohin ha'u hatete ba prezidente INCT, iha aprezentasaun orsamentu, tau item ketak ida ba peskiza. Depois, ita bele halo diskusaun iha komisaun revizaun orsamentu, atu nune'e bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak. INCT iha regra ida rigorozu, tanba peskiza sira tenke ba terrenu, tenke ba duni, tanba INCT sei tuir nafatin, tanba ne'e atribuisaun orsamentu ba peskiza ne'e mai husi Estadu ne'e, mai husi Orsamentu Jerál do Estadu. Tanba ne'e tenke gasta tuir regras. Enkuantu peskizadór Acácio Amaral sente kontente tanba bele manán iha konkursu peskiza ne'e, hodi bele kontribui ba fó solusaun iha rai-laran. Ha'u kontente tanba bele manán, sai vensedór iha kompetisaun peskiza hosi INCT. Iha na'in sia, i ami mós tama ba vensedór entre na'in sia ne'e, ami-nia peskiza sei hala'o kona-ba kontaminasaun kímiku perigu ida ba ai-han, liuliu sei haree ba bakso, ne'ebé mak fa'an iha Dili laran. Ita la hatene, tanba to'o agora ita la iha dadus. Entretantu, iha atividade serimónia asinatura kontratu ne'e, nu'udar kontinuasaun husi prosesu konkursu públiku peskiza sientífika tinan fiskál 2025, ne'ebé konsege rejista kandidatu hamutuk 47, no iha avaliasaun finál kandidatu na'in sia mak sai manán-na'in mak hanesan, peskizadór Acácio Amaral, José Lucas Carmo Silva, Mário Marques Cabral, Valério Andrade Santos, Pedro Ximenes, Crispim Fernandes, Félix Alberto Piedade, Rui Augusto Gomes no Augusto da Costa.